Республикӑра шалти туризм алланса тата аталанса пырать. Ҫӗнӗрен те ҫӗнӗ экскурсисемпе туризм маршручӗсем йӗркеленеҫҫӗ. Ҫавӑн пекех туристсене илӗртмелли ҫӗнӗ меслетсенчен пӗри – Ҫӗпӗрти хаски ӑратлӑ йытӑсем. Шӑпах вӗсем патӗнче хӑнара Шупашкарти тӑваттӑмӗш гимназин вӗренекенӗсем пулса курчӗҫ. Шупашкартан инҫех мар вырнаҫнӑ Типҫырма ялӗнче ӑратлӑ йытӑсен питомникӗ пирки чылайӑшӗ пӗлмест те. Кунта вара 20 ытла анчӑк кунсерен хӑнасене кӗтсе илеҫҫӗ. Вӗсемпе тӗл пулма ачасене те, аслисене те кӑсӑклӑ. Паллӑ йытӑсем тӗлӗнтермеллипех тӗлӗнтереҫҫӗ, ташлама та пӗлеҫҫӗ, юрлама та ӑста. Голос. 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 Кунтах пӗчӗк эскимоссем чупаҫҫӗ, шкул ачисем тӗрлӗ вӑйӑсем выляса киленеҫҫӗ. Тӗрлӗ кубоксемпе наградӑсен пуххи вара пӳлӗмре уйрӑм вырӑн йышӑнать. Алексей Самсонов пуҫласа хаски йытта 5 ҫул каялла туяннӑ. Унтанпа чылай тупӑшура мала тухма пултарнӑ. Сӑмах май, йытӑсене кӳлнӗ нарттӑна тытса пыракана каюр теҫҫӗ. Шӑпах ун хушӑвӗсене чи лайӑх пурнӑҫлакан ӑслӑ йытта мала кӑкараҫҫӗ. Ҫуна ҫумӗнчерех вара чӑтӑмлисем. Хаскисем кунсерен тренировкӑсем ирттереҫҫӗ. Вӗсем валли ятарлӑ тренажер та пур. Тӑватӑ ураллӑ туссен сехетне 30 километр чупма чӑтӑмлӑх ҫитет. Ҫакӑн пек ултӑ е сакӑр йытӑран тӑракан нарта кунне 100 километра та парӑнтарма пултарать. Район тата хула пурнӑҫӗнче пулса иртекен уявсенче те хаски йытӑсем тулли кӑмӑлпа хутшӑнаҫҫӗ. Кӑҫал тӗслӗхрен шӑпах йӗлтӗр йӗрӗ ӑмӑртӑва уҫакансем ҫак ҫӑмламас туссем пулчӗҫ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Мария Шоклева, Олег Якимов.